hearts full of praise. Be exalted, O Lord my God. Hosanna in the highest. Lord, we lift up your name with hearts full of praise. Be exalted, O Lord my God. Hosanna in the highest. Be exalted, O Lord my God. Hosanna in the highest. die. But God, who called me here below, will be forever mine. Will be forever mine. You are forever mine. Goodemorjes. Mucht Gott de Voda un Jesus Christus ons Har Jnod un Fräd schenkjen. Dit es de Dach, waut de Har jemoakt haft, wua wie ons freien un froo sennen. Hee haft dän wundaboa jemoakt, krakjt soo aus hee daut well. Scheen, daut makelt jeit wada. Un jo, soo aus aul jesajcht, wua wie dän Dach jeneeten. Mie es daut een besondret Väarajcht, hia es dit vondoag von Gott sien Wuat mettodeelen. Un ekj hab dise Bootschoft jenant: Von Jebungenheit to Frieheit derch Gott siene Krauft. Ekj wudd han kunt eene Bootschoft toopstalen von Palmsindach, oba ekj haud een poa Moonat met dit to doonen. Ekj wia opp een Kalenda. Un nu de latste Wäakj wort ekj aun, vondoag wia Palmsindach. Dankscheen, Kjinja un Sindachschoolleida, fa daut hia soo stroom utfieren. Wia sea wundaboa. To de Enleidunk hab ekj een poa Varsch jewält to läsen ut 1. Korinta 2. Ekj well hia läsen, un daut es een bät, woo Paulus daut jinkj, wan hee no de Korinta kjeem. Een bät soo feel ekj mie hia eemol, oba daut es waut ekj dan well metdeelen. 1. Korinta 2, Varsch 3, ieeschte, Varsch 2, daut ieeschte. Aus ekj no junt kjeem, feel ekj mie schwak un flautrich un ut Angst. Varsch 3. Miene Lia un miene Prädicht wirkjten nich doaderch, daut ekj grootoatje Wieed un menschliche Weisheit bruck, oba doaderch, daut Gott sien Jeist met väl Krauft wirkjen leet. Jun Gloowen saul sikj nich no menschliche Weisheit rechten, oba no Gott siene Krauft. Wia daut nich wäajen Gott siene Krauft, dan wia ekj hia vondoag nich. Ieescht mol von wua hee mie haft rutjerat, un tweedens, daut ekj hia vondoag wudd oppjeträden sennen. Daut es auleen derch Gott siene Krauft, daut daut mäajlich es, daut to doonen. Mien Velangen es, daut dise Bootschoft woat eene läwendje Hopninj brinjen, wiels ekj ut mie selfst kaun nich, oba derch Gott kaun ekj. Daut es waut ekj well met toopfoten, waut dit Poat von dise Bootschoft saul metbrinjen. Von Jebungenheit to Frieheit derch Gott siene Krauft. Ekj well ieescht een kjlien bät metdeelen von mien Läwen. Some von junt woaren daut mol jehieet haben, oba daut pausst hia noch stroom bie dise Bootschoft bie. Aus ekj mol Velangen haud no Jnod un Woarheit un ekj socht, un ekj deed dän Galatabreef derchläsen, somebody haud mie dise plautdietsche Bibel jejäft, un ekj lieed mie Plautdietsch läsen, un ekj laus daut. Un opp eemol funk ekj Jnod un Woarheit bennen. Daut wia mie soo wieetvoll. Oba ekj haud een deepet Velangen, mea to kjrieen von daut. Eemol een Dach, aus ekj äwa dän Hoff jinkj, docht mie een Licht opp, sea wundaboa. Ekj kunn daut Kjriez seenen un ekj kunn dise Wieed seenen: Nich derch Jesazeswoakjen jerajcht woaren, auleen derch de Jnod. Doatoo well ekj junt Galata 2, Varsch 16 läsen. Daut wia mie, daut jeef aun mie deep bennen soon groota Fräd, waut ekj vondoag dän Dach noch nich utschriewen kaun. Daut es, wua mien Hoat aul soo lang no jeschräajen haud. Weeten, daut een Mensch nich derch daut Jesaz hoolen jerajcht woat, oba derch de Jnod. Jnod, na, nu weet ekj eemol. Weeten, daut een Mensch nich derch daut Jesaz hoolen jerajcht woat, oba derch dän Gloowen aun Jesus Christus. Wie haben selfst aun Christus Jesus jejleeft, om derch dän Gloowen aun Christus jerajchtfoadicht to woaren. Wiels derch daut Jesaz hoolen kaun kjeen Mensch jerajcht woaren. Fa mie wia dit een sea besondret Dinkj, wiels waut ekj kaun, waut ekj jelieet un jewant wia, daut wie aule Räajlen hoolen, eemol seenen, daut woat uträakjent. Oba daut jeef kjeen Fräd opp een Hoat. Aus ekj dit kaun lieed, doano aus Gott mie daut wees, derch een besondret Licht, daut jeef mie soon Fräd aun mie. Oba waut passieet? Ekj wia aun mien Denkjen noch jebungen un vesklowt aun mearere Dinja. Un doa must ekj noch wieda met dealen. Ekj wist daut nu, daut ekj derch de Jnod jerajcht wia ver Gott, ut Gloowen aun Christus. un nich derch daut Jesaz ooda derch de Räajlen hoolen. Daut wist ekj nu. Oba ekj haud een grootet Velangen, aun de Frieheit fa Christus to läwen. Oba ekj feeld mie jebungen. Ekj haud Angst, ekj haud Menschenforcht, ekj wia nich frie von Alkohol, ekj wia jebungen Religion. Väle von junt weeten, von waut ekj räd. Een Dach, aus ekj meed wia von et mie selfst proowen. Ekj kunn bloos nich, doa wieren soo väl Dinja, wua ekj doa auncheckd, wua ekj nich derchfunk, ekj kunn nich. Un dan een Dach, wua wie biem Kart foaren, doa haud ekj 12 Stunden Dach Tiet, toom Jemeenschoft haben met Gott un toom denkjen äwa mien Läwen. Un dan opp eemol wia et waut doa, daut ekj to Gott säd: "Moak du fa mie, soo aus die daut jefelt." Un daut wia soo wundaboa. Dan fungen aun Dinja to passieren, waut ea nich passieet wieren. Un doa pausst daut Leet sea stromm bie, waut dise Sinja daut ieeschte sinjen deeden. Nemm du mie gaunz, Herr. Du best de Moaka, ekj sie daut Leem. Wan wie ons en Gott stalen aus een bät Leem, un Gott formt ons trajcht, daut haft met Tiet to doonen, probably gaunze Läwenstiet, waut hee ons doa haft, wua hee well. Oba väle Dinja deit hee, wan wie ons werkjlich aun am jäwen. Form mie, moak mie, soo aus du daut west. Dan mott wie ons uk maunchmol enne Feet lajen. Ekj jäw mie gaunz han, ruhich un stell. Aul miene Krauft, Herr, dee kjemt von die. Rad mie un heel mie, hool mie bie die. Daut sent sea deepe Wieed, wiels daut es mien Testimony. Ekj weet nich, wäa de Dichta es, oba dit es eefach mien Testimony. Un dan kjan ekj daut Leet, hab ekj Joaren lota kjanen jelieet. Nemm du mie gaunz, Herr, halp mie un leid mie no dienen Wellen. Dan mott wie wada ons uk auflajen, wan wie no Gott sienen Wellen wellen jeleit sennen. Fell mie met dienen Jeist, lot aulen seenen, du best mien Kjennich, Jesus auleen. Gott sajcht en 2. Mose: "Ekj auleen sie de Herr, jun Gott, un ekj well met kjeen aundren toop jun Gott sennen." Un daut mott wie uk lieren, daut hee auleen es ons Kjennich un ons Herr. Fa dise Bootschoft von Jebungenheit to Frieheit hab ekj mie jewält, ieescht to läsen von Galata 5, Varsch 13 derch 26. Ekj woa hia ieescht äwaläsen, dan well ekj met junt toop een kjlien bät nenkjikjen. Dit, wäa de Bibel met haft, läst well met. Hia woa wie en dise Varschen, woa wie een bät biem Grusen, een bät kjikjen, waut wie doa kjennen rutkjrieen. Galata 5, Varsch 13, woa wie aunfangen. Breeda, junt haft Christus de Frieheit vehalpen, bloos brukt de Frieheit nich, dän Fleesch dän Wellen to loten. Deent eena däm aundren en Leew. Dise Varsch stemt fein bie met de Varsch, waut Brooda Johan hia läsen deed von 1. Petrus 2, Varsch 16. Okay, hia Varsch 14. Wiels daut gaunze Jesaz henjt met een Wuat toop: Du saust dienen Noba jrod soo goot sennen aus die selfst. Wan jie junt unjarenaunda bieten un derchhoolen, seet doano, daut jie junt nich unjarenaunda aun de Grunt brinjen. Ekj saj junt soo: Waundelt em Jeist, dan woa jie daut nich doonen, wuano daut Fleesch jelasten deit. Wiels daut Fleesch velangt jrod daut, waut de Jeist nich well, un de Jeist jrod daut, waut daut Fleesch nich well. Dee beid sent sikj emma jäajenäwa, daut jie nich doonen, waut jie doonen muchten. Wan jie junt vom Heiljen Jeist rejieren loten, haft daut Jesaz junt nuscht mea to sajen. Wiels waut daut Fleesch vewoakjen haft, es kloa: daut es Ehebruch, Hurarie, Onreinheit, onbendjet Läwen, Aufjettarie, Sabarie, Fientschoft, Striet, Habsucht, Wut, no sikj sennen, Zank, Spullerie, Aufgonst, Mort, Supen un Fräten un soo waut mea. Ekj hab junt daut aul eemol jesajcht, oba ekj saj junt daut noch eemol: Dee, dee soo waut doonen, woaren nich en Gott sien Rikj nenkomen. Dän Jeist siene Frucht es Leew, Fräd, Freid, Jeduld, Frintlichkjeit, goot jesonnen sennen, Gloowen, Jelindichkjeit un Selfstbeharschunk. Jäajen soone es daut Jesaz nich. Dee, dee Christus Jesus aunjehieren, haben daut Fleesch met Lost un Liedenschoften toop jekjriezicht. Wan wie em Jeist läwen, dan well wie uk em Jeist waundlen. Dan bruck wie nich no Ea un Aunseenen sieekjen, wuaderch Aufgonst un Oaja kjemt. Dit es daut Enj, wua wie wellen vea Punkten een bät ruthäwen, wua wie oppmoakjsom sennen, waut et to ons rät. Dit woat toom Deel uk noch perseenlich sennen. Opp een Deel Städen woat et aus Froagen sennen. Oba mien Jebäd es, daut Gott sien Wuat woat räden. Lot ons noch bäden. Voda, ekj dank die fa disen wundascheenen Morjen. Ekj dank die fa de Jeläajenheit han hia von dien Wuat mettodeelen. Herr, ekj bäd, daut dien Jeist woat leiden un fieren, derch mie, uk derch de Hoaten, waut doa op sent toom horchen. Muchst du daut säajnen. Amen. Ekj hab daut Poat 1 jenant: Waut doo ekj met de Frieheit von Christus? Jetzt perseenlich. Nich waut de Prädja. Waut doo ekj met de Frieheit von Christus? Doa well ekj ieescht no de Galata 5, Varsch 13 bät kjikjen. Hia hab ekj een bät nu teschen jedonen. Breeda un Sestren, junt haft Christus to Frieheit veholpen, bloos brukt de Frieheit nich, däm Fleesch dän Wellen to loten, deent eena däm aundren en Leew. De ieeschte Varsch sajcht nich Breeda un Sestren, oba daut hab ekj doabie jedonen un daut pausst soo schmock bie. Breeda un Sestren. Christus haft ons to Frieheit veholpen. Toom am deenen. Ons woat maunchmol beschuldicht, von wua wie rutkomen, daut wie haben nich to aules Frieheit. Ekj hab mie doa fa ons deep nojedocht un mie stemt daut nich. Un hia en dit Poat woa wie een kjlien bät kjikjen, to waut wie Frieheit haben. De Study Bible, waut ekj bruck om to studieren, dee haft een sea feinet Enj doabie, waut et fein erkjläaren deit, to waut wie Frieheit haben. Dee sajcht es daut, ekj hab daut von Enjelsch äwasat no Plautdietsch, oba ekj hab soo goot aus ekj daut vestonen wudd. De Frieheit toom sindjen es äwahaupt kjeene Frieheit, wiels daut vesklooft ons aun Soton. Christen sellen nich Sklowen sennen to de Sind, oba wie haben de Frieheit, Gott sienen Wellen to doonen. Horch waut hee sajcht. Wie haben de Frieheit, Gott sienen Wellen to doonen. Daut Gott woat veharlicht woaren met waut wie doonen. Met daut wie aundre met Leew deenen. Doatoo hab wie Frieheit. Wie kjennen ons unjarenaunda met Leew deenen. Kaun ekj die vondoag Moot moaken, nich schwoa to moaken äwa waut Menschen sajen. Woa wie ons priefen, waut daut Wuat sajcht, un doa wieda gonen. Jesus säd en Matäus 7: "Aun de Frucht sell jie dee kjanen." Un wan ekj wudd sajen, aun de Frucht kjanen wie dän Boom. Een Mangosboom brinjt nich sure Aupelsien. Een Aupelsienboom brinjt nich Mangos. Soo daut es sea kloa, daut aun de Frucht. Un wie hauden opp Sindachschool een bät, daut de Menschen, waut ons aunkjikjen, wie derwen noch kjeen Wuat sajen, dee kjennen ons aufläsen, dee weeten krakjt waut wie sent un waut wie doonen, waut fa Fräd wie bie am haben. Daut es sea kloa. Soo, dit es Poat 2. Waut Poat 2? Daut hab ekj dit jenant: Wiest mien Waundel daut, daut ekj mien Velangen von Fleesch un de Lost hab kjriezjen loten? Wie weeten daut, wie läwen em Kjarpa von Fleesch, waut wie nich mol bejieren kjennen. De Kjarpa kjenn wie bloos kjriezjen. Daut es waut Galata 5, Varsch 24 sajcht. Dee, dee Christus Jesus aunjehieren, haben daut Fleesch met Lost un Liedenschoften toop jekjriezicht. Jesus storf aum Kjriez fa miene un fa diene Sind. Un hee haft dee aula betolt. Doaderch hab wie daut Fleesch kjriezjen loten. Wan daut en disen Kontext von Fleesch rät, dan meent daut onse sindelje Natua. Adam un Eva hauden em Goaden Eden, wieren Gott onjehuarsom jewast, un daut es wua wie aus Menschen sent en Sind jefollen. Wie gonen nich veloren wäajen waut wie doonen, wie gonen veloren, wan wie nich Jesus aunnämen, wäajen wie brucken rutjerat woaren von dee Arfsind, von dee oole Schlang, waut noch mol jesajcht. Woa wie mol kjikjen, waut daut Fleesch vewoakjen haft. Daut haud wie aul jeläst, oba woa wie noch eemol läsen. Un daut es een Tasta fa mie un fa die. Galata 5, Varsch 19 derch 21. Waut daut Fleesch vewoakjen haft, es kloa. Daut es Ehebruch, Hurarie, Onreinheit, onbendjet Läwen, Aufjettarie, Säbarie, Fientschoft, Striet, Habsucht, Wut, no sikj sennen, Zankspolarie, Aufgonst, Mort, Supen un Fräten un soo waut mea. Ekj hab junt daut aul eemol jesajcht, ekj saj junt daut noch eemol. Dee, dee soo waut doonen, woaren en Gott sien Rikj nich nenkomen. Ekj doo väl Radio horchen un daut es een Program, de Fru, dee heet Nancy DeMoss, well. Un see rät daut Program Revive Our Hearts. Un see deed daut sea stromm erkjläaren. See haud krakjt daut Enj doa un see sajcht, daut meent nich, daut wie aus Christen nich woaren von eent von dise Dinja kort komen. Oba daut es nich een Style von ons Christenläwen, daut wie woaren en daut Fleesch läwen. Daut es nich een Style doavon. Soo, wan eena doa irjent kort kjemt, woa wie ons nich vedaumt feelen, woa wie en Kjriez gonen, doa kjenn wie daut aula loten. Oba daut es nich een Style, woo wie dagtäajlich woaren biem Läwen. En daut Enj. Un toom weeten, woo wie sent, dan kjenn wie sea stromm daut Enj äwagonen un ons daut bekjikjen. Selfst bekjikjen. Poat 3, wiest mien Läwen daut, daut ekj em Jeist waundel? Ekj froag mie manchmol selfst, sie ekj 24/7, 24/7, daut es noch jesajcht woat, dee Mensch, waut ekj von de Smart hia nich wajch sie. Menschen hia schaftich oppnämen, wie sent hia sea schaftich. Oba ons Waundel, daut es 24/7. Ons Waundel jeit gaunz von wua wie jebuaren sent, bat wie jestorwen sent. Daut es gaunz ons Waundel. Sent wie doa. Un dan, woa wie ons nich schuldich feelen, wan wie sent kort jekomen, woa wie daut en Plauz brinjen. Wäajens Galata 5, Varsch 16 sajcht, ekj saj junt soo, waundelt em Jeist, dan woa jie daut nich doonen, wua no daut Fleesch jelesten deit. Varsch 17 sajcht, wiels daut Fleesch velangt jrod daut, waut de Jeist nich well, un de Jeist jrod daut, waut daut Fleesch nich well. Dee beid sent sikj emma jäajenäwa, daut jie nich doonen, waut jie doonen muchten. Wan jie junt vom Heiljen Jeist rejieren loten, haft daut Jesaz junt nuscht mea to sajen. Weet jie, woo dicht opp de Fleesch un de Jeist sent? Wan wie wada jebuaren sent, soo aus Galata 2 Varsch 20 sajcht, doa sajcht daut, daut sie eejentlich nich mea ekj, dee doa läft, daut es Christus, dee en mie läft. Un Christus, weet wie, wan hee em Himmel fua, dee schekjt dän Jeist opp siene Städ, opp dise Ieed nopp. Un dee kjemt en ons nenn, wan wie de Wadajebuat kjrieen. Soo, daut es sea dicht opp, de Fleesch un Jeist. Un Paulus rät en Reema 7 uk doavon. Reema 7, Varsch 18, wiels ekj weet, daut en mie, daut es en mien Fleesch, wont nuscht Goodet. Dän Wellen, Goodet to doonen, hab ekj, oba ekj brinj daut nich foadich. Daut es, waut Paulus sajcht. Un daut jleew ekj. Un daut es, waut ekj ieescht aul säd, daut Fleesch kjenn wie kjriezjen. Oba wie haben eene wundascheene Vespräakjunk en Reema 8, Varsch 1. Sea scheen. Dan es nu nuscht mea to vedaumen aun dee, dee en Christus Jesus sent, dee nich soo läwen aus daut Fleesch velangt, oba soo aus de Jeist daut velangt. Es daut nich scheen? Fa mie es daut een sea wundascheena Varsch. Varsch 2: De Jeist, dee derch Jesus Christus Läwen jeft, haft mie derch sien Jesaz von de Sind un däm Doot sien Jesaz frie jemoakt. Von Jebungenheit to Frieheit. Ekj wia en aule Dinja vebungen, waut ekj hia aul oppnand. Christus moakt mie frie. Daut wia soo wundascheen. Hia gaunz kort noch, toom Schluss noch Poat 4. Woo kaun ekj em Jeist waundlen? De Froag es, es et äwahaupt mäajlich, em Jeist to waundlen? Un hia soo too hab ekj Efeesa 5, Varsch 18, daut es, wua Paulus de Efeesa Moot moaken deed. Hee sajcht: "Un bedrinkjt junt nich von Wien, wuaderch jie Kontroll äwa junt selfst velieren, oba woat voll vom Heiljen Jeist." Un hia es dit, docht ekj soo, well ekj een kjlien bät aunhoolen, denkj, met räden von Wien. Es doa noch waut, wua wie äwa Kontroll velieren kjennen äwa ons selfst aus Wien? Ekj denkj jo. Doa sent een Deel Dinja, wua wie kjennen Kontroll velieren. Daut es Aufgonst, un daut es Hot, un, well, wan wie em Fleesch läwen, dan jleew ekj, woa wie äwa aules Kontroll velieren. Daut es Wien met aun. Aus ekj dit bät studieren deed, dan säd daut, aun de Efeesa wia daut Mood jewast, daut dee, wan dee hauden daut, ekj jleew, nanden sikj doa Pagan Worship, daut es een Aufgott deenen. Dan hauden see doa Wien met aunjehaut. See deeden toom äa Deel, äa Gott deenen, oba daut wia nich de woara Gott, daut wia een Aufgott un doa wia Wien met aun. Un Paulus well an daut hia kloa sajen, daut see sellen nich Wien drinkjen, wuaderch see Kontroll äwa sikj selfst velieren, oba woat voll vom Heiljen Jeist. Hia hab ekj een Biespel, dit lieed ekj mol kjanen, aus ekj gaunz nie em Gloowen wia, un daut es mie emma deep sitten jebläwen. Ekj jleew, väle von junt weeten daut noch, daut Johan un Joyce Dyck hauden hia mol Owentkoaken, en Aunfangs 2019, wan ekj nich oajch sie. Un doa lieed ekj mie waut Wichtjet. Daut es von twee Hunj, een witta un een schwoata Hunt. Woona von de beid Hunj es daut stoakjste? Un es daut nich dee, waut daut mieeschte un daut baste Fooda kjricht. Un dit doo ekj doabie. Ekj haud et hia dit oppjeschräwen, daut Fooda fa dän schwoaten Hunt es Galata 5, Varsch 19 bat 21. Daut es een Fleeschläwen. Wan wie doa biem läwen, dan jäw wie dän schwoaten Hunt Fooda un dee woat daut stoakjste woaren. Un Galata 22, daut es de witte Hunt. Soo, woona es daut stoakjste? Aun mie. Daut kjenn wie ons priefen. Däm, waut wie daut mieeschte Fooda jäwen, dee woat daut stoakjste woaren. Un Jesus haud eene besondre Moottospräakjunk en Johanes 7, Varsch 37. Un doa räd hee von, wäa woat von am drinkjen, doa woat läwendjet Wota rutkomen. Dan haft Fleesch nich mea Rum. Woa wie daut läsen. Johanes 7, Varsch 37. Aum latsten un jratsten Dach opp daut Fast stunt Jesus opp un roopt lud: Wäa darstich es, dän lot no mie komen. No mie to komen, okay, dän lod ekj en, no mie to komen un to drinkjen. Varsch 38. Wäa aun mie jleeft, soo aus de Schreft sajcht, ut dän sien Bennastet woaren läwendje Wotastroom rutkomen. Dan spält daut Fleesch doa wajch. Dan spält daut Schwiensche, Jriese doa aula wajch. Wan daut Bennaschte, wan daut rutschält. En Johanes 15 haft hee een sea feinet Enj, Jesus een feinet Enj von de Wienrank. Hee sajcht en Johanes 15, Varsch 4: Blieft aun mie, ekj woa aun junt bliewen, soo aus eene Rank nich Frucht brinjen kaun, wan dee nich aun de Wienstock blift, soo kjenn jie uk nich Frucht droagen, wan jie nich aun mie bliewen. Varsch 5: Ekj sie de Wienstock un jie sent de Ranken. Wäa aun mie blift un ekj aun am, dee brinjt väl Frucht, onen mie kjenn jie nuscht doonen. Mie wia daut sea feine Moottospräakjunk, waut Jesus ons hia jeef. Wan wie woaren ons aun Jesus fausthoolen, dan kjenn wie Frucht droagen. Un daut es Frucht, waut bie am jelich es. Gott haft de Welt jemoakt un jieda Dinkj een Plauz jejäft. Un aules, waut doa bennen es. Un doa sent wie met aun. Jakobus, hee haft ons dän ieeschten Plauz jejäft von aules, waut hee jemoakt haft. Feelen wie ons maunchmol nich wieet. Een Boom kaun nich läwen, wan hee woat ut de Ieed utjeräten. Daut hab wie foaken jeseenen. Wan wie een Boom dolschuwen, dee jeit bloos doot. Een Fesch kaun nich buta Wota läwen, wiels Gott haft dän jemoakt, toom em Wota sennen, toom läwen. Een Mensch kaun nich Frucht brinjen, onen aun dän Staum aun sennen, un de Staum es Jesus. Es daut nich kloa? Wan wie woaren dee Frucht droagen, wan wie woaren aun Jesus aunjeproppt sennen, dan woa wie Frucht brinjen. Wan wie jefelt sent, dan met eemol es doa Frucht. Soo aus daut en Galata 5, Varsch 22 sajcht. Dän Jeist siene Frucht es Leew, Fräd, Freid, Jeduld, Frintlichkjeit, goot jesonnen sennen, Gloowen, Jelindichkjeit un Selfstbeharschunk. Woa wie hia mol een kjlien bät aunhoolen. Dit es nich Frucht, wua wie ons äwa aunstrenjen derwen. Wan wie em Jeist waundlen, dan kjemt de Frucht rut. Dit es nich de, okay, ekj hab foaken jedocht, okay, Selfstbeharschunk mott ekj onbedinjt haben, aundasch woa ekj aulawäajen äwaraun. No, daut es de Frucht. Waut mott ekj dan met Frucht haben, waut wie daut jelieet haben? Daut Jesus woat ut ons rutschälen, daut de Born woat ut ons rutschälen. Miene perseenelje Erfoarunk es, doa woa ekj noch een kjlien bät wachten. Ekj well junt hia waut wiesen, waut ekj, aus ekj gaunz nie em Gloowen wia, mol lieren deed. Un daut es von dit Buak, daut wieetvolle Läwen. Wäa kjant daut? Un daut wieetvolle Läwen Buak, un daut Poat 6, wan irjentwäa well mea lieren von Jeist jefelt sennen, dee saul dit derchgonen. Daut well ekj daut gaunze Buak. Oba dit es daut Poat, wan jie hia woaren kjikjen, hia sent de dree Kuffels. De bowaschte Kuffel rant äwa von daut, waut ekj läsen deed en Johanes 7. Un de unjaschte kjrieen von daut. Soo, wan ekj doa äwa ran, somewhere rom ons waut von daut kjrieen. Ekj woa daut hia gaunz kort een bät äwagonen, daut et een bät kloara moaken von waut ekj hia räd. Daut sajcht soo, rom die sent väle Menschen, wäm daut eene Oppfreschunk em jeistlichen Läwen fält. Daut bejäajnen wie aule Dach. Rom ons sent Menschen, waut daut aun Oppfreschunk fält em jeistlichen Läwen. Daut sent Kjinja Gottes, oba dee sent somewhere bät wiet hinjekomen, äa Selfstwieet es läach un väle Dinja, dee fält daut aun Oppfreschunk. Eenje von dee sent diene Frintschoft, diene Frind, diene Metoabeida. Daut es 24/7, woo wie doa läwen, doa bejäajnen wie daut. Ooda soone, met wäm du toop no de School jeist, daut jeit äwent mank de Kjinja, Schoollierasch. Dit kaun passieren derch een Kjint Gottes, wan aul, waut aul voll vom Heiljen Jeist es. Soo, daut ieeschte mott wie kloa haben, wie motten Kjint Gottes jeworden sennen, wie motten de Wadajeburt haben, ea kaun Jesus ons jlikj fellen, daut et äwaschält. Daut bowaschte Glaus en dit Bilt rant äwa, un daut Wota, waut äwa rant. Kjikj noch eemol no daut bowaschte Bilt, sajcht daut. Von wua kjemt daut Wota, waut en daut unjaschte Jefäs nenn rant? Von dän Äwafluss von daut bowaschte Glaus. Soo, wan rom die Menschen sent, waut doa drieech un ladich sent, un du schälst äwa, dee kjrieen von daut. Daut es, waut ekj hia well gaunz kloa rutbrinjen. Soo, ieescht mott ekj een Kjint Gottes sennen, daut ekj kaun äwaranen, un dan mott ekj voll vom Jeist sennen, daut et äwarant. Wan daut bowaschte Glaus wia haulf voll jewast, wudd daut äwajerant haben? Wudd goanich. Un hia es noch een Biespel. Wan wie mau haulf voll sent, daut meent nich, daut wie nich Kjinja Gottes sent. Oba dan kaun doa leicht wäa Jeft mank dan woll mol daut sennen. Oba wan et äwarant, wan doa irjentwäa wudd Päpa mank streien, daut rant fuaz rut. Soo, wie sent gaunz kloa, wua wie sent. Un daut, waut en ons nenn jedonen woat, daut rant fuaz rut. Kjenn jie vestonen? Daut es een Biespel. Dit es daut wieetvolle Läwen, waut de Herr ons vesproaken haft. Daut haft de Herr ons vesproaken, soo haft hee et hia oppjeschräwen. Darscht du no dit wieetvolle Läwen? Mie deit. De Herr Jesus rät von däm Heiljen Jeist, aus hee dise Wieed säd: Wäa darschtich es, dän lot no mie komen un to drinkjen. Johanes 7, Varsch 37. See haben krakjt deselwje Varsch hia jebrukt. Hia es daut Dinkj. De Heilje Jeist kaun dien Läwen nich fellen, wan daut aul voll Sind jefelt voll es. Soo, wan wie no Jesus gonen, wan wie Dinja haben, waut ons doa em Stich sent, wua wie noch em Fleesch waundlen, daut een Kjriez droagen, daut daut nich voll doa es, daut de Heilje Jeist ons fellen kaun. Doarom, wan du west jefelt sennen met däm Heiljen Jeist, es daut onbedinjt needich, daut du omkjieescht von aul diene Sind. Wan du die von aul diene Sind wajchjedreit hast, dan brukst du eefach bloos däm Harn froagen, daut hee die fellen deit met däm Heiljen Jeist un dan em Gloowen daut aunnämen. Hia hab ekj uk must waut lieren, wan wie Dinja bäden, doa brukt et noch Gloowen. Daut wie nich ons wellen no Jefeela rechten, ooda no selfst eejne Dinja. Daut brukt Gloowen, wan wie em Vetruen, waut oppleent met Gott sien Wuat, bäden, daut woat hee doonen. Hee sajcht, hee woat ons nich eene Schlang jäwen, wan wie woaren Broot bäden. Hee woat ons dän Heiljen Jeist jäwen, wan wie am doano froagen. Miene perseenliche Erfoarunk, to mie fellen. Ekj hab jewesse Dinja oppjeteekjent, ekj sie mie secha, ekj haud nich aule, wäajen ekj sie doa nich emma. Daut es läsen, bäden, sinjen, Radio horchen, dankboa sennen un aule Sorjen opp däm Harn schmieten. Wäajen waut hab ekj Radio horchen hia met aun? Well, sea väl mol, wan wie foaren doonen, wan wie reisen doonen, onse Jedanken, dee reisen uk. Un wan ekj een Radio aun hab, un ekj hab doa christliche Leeda aun, ekj horch doa christliche Bootschoften, daut deit mie fellen. Daut deit mie lieren. Dinja, waut ekj hia bie mie hab, hab ekj von de Radio jelieet. Ekj hab aul, waut saul ekj sajen, probably 8 Joa Radio jehorcht. Ea de plautdietsche Radio wia, wia daut een Enjelscha, waut ekj horchen deed. Un doa jeef mie daut em ieeschten Plauz mol Hunga no Gott sien Wuat, wan ekj Radio horchen deed. Soo, daut es een Dinkj. Läsen, daut es Gott sien Wuat. Gott rät to ons, wan wie läsen. Bäden, dankboa sennen un aules opp däm Harn schmieten. Dit es kort, waut ekj hia toopjefieet hab, om hia en Vetruen väabrinjen. Un toom Schluss noch eemol kort een bät äwagonen, waut wie hia jehaut haben en dise vea Deela. Aum Aunfank, ekj wia jebungen, oba derch Gott siene Jnod un Krauft wort ekj frie. Doa well ekj een kjlien bät aunhoolen. Ekj wort nich plötzlich frie. Wan ekj to Gott jebät haud, moak du fa mie, soo aus die daut jefelt, dan neem hee mie soo aus een bät Leem, oba bat hee daut Kuffel haud foadich jemoakt un drinjen loten, dieed daut een Stoot. Doa wia een Dach, dan haud ekj Frucht jeseenen von een Counter. Un dan jang et mie daut to unjasieekjen, daut to priefen, ekj fua daut priefen. Un doa lieed ekj Frieheit en Christus. Doa lieed ekj daut Teaching Freedom muak mie loos. Wan daut äwa wia, dan wia mie de Religion vedorwen. Ekj wia vebrukt fa de Religion. Un de Frieheit en Christus wia mie väajekomen. Un dan opp eemol boddad mie daut nich mea, wan see säden, wie wellen die nich en onse Jemeent haben. Dan opp eemol dan wia mie daut een Säajen, wan see mie wullen loskomen. Daut hab ekj een bät biejedonen, mucht daut kjeen Aunstoot sennen, oba daut es miene Erfoarunk. Soo, daut Kuffel wia jemoakt, oba daut drinjen loten, bat daut stoakj wort, haud siene Tiet to doonen. Un daut deit probably noch. Soo, siet nich onmootich, wan nich aules fuaz kjlinjat, wan jie daut Jebäd haben, daut haft met Tiet to doonen. Wie wellen Gott änelja woaren, daut wie derch daut Läwen gonen, un daut es met waundlen. Ekj hab hia een Varsch vejäten, waut mie nu biefelt, waut ekj hia somewhere bie haud. Wie wellen noch eemol Galata 5 kjikjen. Galata 5, Varsch 24. Wan wie em Jeist läwen, dan well wie uk em Jeist waundlen. Ekj docht een bät äwa no, waut deit daut ut? Okay, em Jeist läwen kjenn wie nich aundasch aus wan wie wadajebuaren sent. Un dan well wie uk em Jeist waundlen. Waundlen, daut es 24/7. Ekj kaun nich vondoag sea schaftich sennen, to Job un morjen gonen veleicht nich ut. Daut es nich em Jeist waundlen. Soo, daut es waut mie hia biefelt. Dan bruck wie nich no Ea un Aunseenen sieekjen, wua derch Aufgonst un Oaja kjemt. Gott traft aule Ea von aules. Poat 2 haud wie, waut doo ekj met de Frieheit von Christus? Poat 3, wiest mien Waundel daut, daut ekj mien Velangen von Fleesch un de Lost hab kjriezjen loten? Poat 3, wiest mien Läwen daut, daut ekj em Jeist waundel? Poat 4, woo kaun ekj em Jeist waundlen? Wie haben de Dinja hia kort een bät bosich äwajenomen. Saj noch eemol, wan somebody mea von daut lieren well, daut wieetvolle Läwenbuak haft sea kloare Erkjläarunk doabie. Mucht de Herr sien Wuat säajnen, mucht wie wada een jesäajenden Dach haben. Ekj well noch bäden met junt toom Schluss, dan go wie wieda. Voda em Himmel, ekj saj die Dankscheen fa disen wundascheenen Dach. Dank die fa jieda eena, waut es rutjekomen, un ekj dank die fa jieda eena, waut dit Wuat woat horchen. Un Herr, ekj äwajäw die daut un ekj bäd, daut dien Jeist woat en jieda sien Hoat oabeiden. Un Herr, mien Velangen, Jebäd es, daut et nich woat een Schultjefeel jäwen, oba väl mea daut woat een Fräd jäwen un Jnod, no Jnod wiesen un no diene Krauft wiesen, Herr Jesus. Ekj hab diene Krauft un diene Jnod jebrukt, om wieda wajch to komen. Un Herr, ekj sie wellich, daut mettodeelen. Un Herr, muchst du dise Vesaumlunk wieda säajnen un muchst du Ea un Aunbädunk kjrieen von hia wieda, bat en aule Eewichkjeit. Amen.